ngasi ayuk anganbadagi hauna sawambung relief campta changjafam lauduna leiriba IDP singna sahi ani makhai hena uba fanglaktraba mayumgi maikaida changsinnaba khongjangda security forces singa muknaba thokkhre thogdo asida nakal ani gi marakta yanaba amagi makha ponna nupi ngakta changsinki adubu yangang pokpi amadi gwaltabi gi marakta amok security forces singna nupi sing adubu thingakpadagi nakal ani gi marakta yetnarakpadagi police na tear gas kapada meoi kaya asok apan nangkhre Manipurda free movement yare haiduna lauthokhraba matung hauzik fawba IDP sing mayumda hanjinba ngamdana leiriba amadi lamdam asi ingtapa oire irang leitre haibugumna sangai festival pangthokli adubu IDP singgi mayum singda hanjinba yadana leiriba asi kari maramgino haina IDP singna leingakta wahang hanglakli